School buildings are not just mere structures made of concrete, windows, and doors. These edifices are where knowledge, skills, talents, and personalities start to sprout and flourish from the young minds residing in it. As we bless this building, we also bless the countless opportunities and bright futures of our students. Malinaw sa sato na premium ta ang education. And manifested dyan in many and more and instances I could no longer remember ngani, but malinaw po sa sakuyang puso, sa sakuyang buot kung anong pagpapahalaga ang itinatao kang city government sa education. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Nelson S. Legacion sa tigpagibo niya pong bagong classroom po ay di sa eskwelahan niyo. Dakulang tabang po ini para sa muyang mga estudyante na harani lang po ini sa balatas. Dahil na po kami marayo ning eskwelahan, makakatipid po kami ning pamasahe. Lalo po kaming makakanood and dakol pong matatabangan pa pong mga aki na maarabot pa po igdig. Nag-iinguha po kita, tanganing itauman po ang gabos na kinakaipuhan, tanganing makaasigurar po kita na magkakaigwasin da nin marhay na futuro. Yan po ang dahilan kung taano ta igwang 3-story, 12 classroom building asin iba pang mga pasilidad na itinutugdok sa satuya po mga eskwelahan. Dakulaon na pasasalamat po sa satuyang Honorable Nelson S. Legacion, the City Mayor, na ang sa indong puso dahil po nagsasawa na maski ano pong mangyari, anong sakripisyo, anong man na challenge, still, yaon po kita. Thank you so much, Attorney Nelson Legacion, sa imo pong dakulaon na puso para sa edukasyon. Mabuhay ka po! As Congressman of the 3rd District of Camarines Sur, kung anong klaseng pagpaprioridad ang kilibot sa Naga pag-abot sa edukasyon, iyo man po ang magiging priority ni Attorney Nelson Legacion. Ang pagpapatayo ng mga bagong silid-aralan ay isang mahalagang hakbang upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon at kabuuang karanasan ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Tunay po naming papahalagahan ang iyong dedikasyon para sa ikabubuti ng aming paaralan at ng komunidad. A school is a building with 4 walls and tomorrow inside.